Che cheréra Damián Elso Benítez Arce ha Paĩ Tavyterãpe cheréra che ryvy rendy'i. Che ha'e mbo'ehára ha ore cultura-pe ha'e primeroite la ronase rire ore ocho día haguépe roha'arã orembohéra hag̃ua hikuái, orembohéra hag̃ua pe ocoloca hag̃ua ore téra. Ndaha'éi arã avei oimeraẽ achagua téra ndéma ocoloca ore hikuái. Ore por ejemplo oĩrõ onasea primero upe ha'e la mayor hína ha mayor oreko va'erã aparte la héra. Ndaha'éi arã la emoĩntema chupe la emoĩse chupe la herarã. Ha'e menor omoĩva chupe la menor héra, de acuerdo ñembo'e rupive. Ha máva ojapo va'erã upéva, profe? Ha la tekoha ruvichápe ocho días haguépe oñembo'e la mitãme. Eju ha eho, eju ha eho hendápe, ka'aru pytũngue. Tatakótape eho eraha chupe la kuñakarai ogueraha chupe la imemby ha oñembo'e che káda ka'aru. Hasta que ocompleta peve ha pe ocompleta vove ocoloca chupe la herarã. Ha'e primera vez hína la kuñakarai imembýrõ primera vez, upéicharõ mayor ta hína la pe imemby primero guare, upéicharõ ombohéra chupe la mayor réra oguerekóva guive, ocoloca chupe peteĩnte. Ha upe rire ág̃a onase jeýrõ otro la iñermanorãpe ja menor ma hérarã. Ndaha'éi la emoĩntema chupe peteĩ téra ñande jakolokaháicha umi ko'ag̃aguáicha. La oĩta okolokátava héra. Ha upéi okakuaa ohóve omantene chupe isy ha okompleta hag̃ua ha'e la pe imemby ogueraha chupe isy ha itúa ogueraha chupe la mitãka'uhápe, la oikohápe la tembeta la kunumi pepy. Okompleta hag̃ua la imemby. Ha'e primero ombohérama chupe Tupãre oje'e chupe upévape. Tupãre oje'e upévape téra oguerekóvape. Ha upe ág̃a okompleta hag̃ua imemby ogueraha chupe la mitãka'uhápe ha upépe oho ha oñekonsagra. Opyta ohejapaite la juky, la ñandy, aceite umi ohejapaite ikatu hag̃uáicha oñekonsagra la ikuérpo ojepurifika hag̃uáicha. Upearã la ndo'úi juky ha aceite durante 45 días, un mes 15 días. Ha upéi okompletapa vove, ha'e upépe ja ha'e ja ojeíma la mitãgui ohasáma jóvenpe. Upépe ha'e ikatúma ojevira ijehegui, ikatúma ojapo hogarã, ojapo ikokuerã. Pe hembetahápe ha'e ja oaprendema oĩ ha'e umíva ojapo hag̃uáicha. Ha sa'ivéma la isy ha itúa upe rire opena hese la cultura indígena ñoláo. Solo upéva. Aguyje.